رمى المرأة وأعزها فأنزل في شأنها قرآنا يتلى وأفضل الصلاة وأزكى السلام على خير من حافظ على حقوق المرأة. فقال صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع وإن أعوج ما في الضلع أعلاه فإن استمتعت بها وبها عوج وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها. وبعد، أمهاتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فحديثنا معكم اليوم بعنوان فضل تعليم المرأة، وذلك عبر النقاط التالية: مكانة المرأة في الإسلام أولا، ثانيا مشروعية تعليم المرأة، ثالثا فوائد تعليم المرأة، رابعا نماذج للنساء العالمات، وخامسا وأخيرا النصائح والدعاء. والله سبحانه وتعالى نسأل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. أمبالمو أمبي الله سبحانه وتعالى تنو أمبا بركة داكا وليمان دون مسامي مبالا أي مسوغني، مسامي مبالا أي مسو كراما، مسامي مبالا أي مسو كروتا. يورو دولا أي مسوني تشي بلا جلين فرانيونكا كابيك بوينك كلين مي أنا نفين كرن كرن لين دو فناي كمسوكا بوين جراني أي. الله سبحانه وتعالى أقام القرآن كنوكو: ولقد كرمنا بني آدم. قال ألا هو بوين أني أو كرامين كيني مسوك بلا جلين بنيون سرالا. parce que n'a fɔra ko adamaden cɛ b'o kɔnɔ, n'a fɔra ko adamaden muso b'o kɔnɔ, o tuma la Ala ka nin bonya in, nin bonya o sura in bɛ kalan fo ka taa se diɲɛ wuli ma. O b'a yira an na k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala haqiqatan a ye muso bonya, a ye muso kɔrɔta. An b'a ɲini o masa fɛ nɛɛma ani kisi a k'a jidi a ka kira ba in kan n'o ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana ka sahaba una ka so dunkew ani maa min baara kɛ n'u ka taa sira ye fo ka taa se alikiyama don ma. Kira min ale de ye mɔgɔ ye min fana a ye muso bonya k'a kɔrɔta, ka muso defansi ta, ka muso ka hakɛ bɛɛ lajɛlen tanga. An balimaw, fo ka taa se Ala ka wele sera a ma don min na, ale de ko cɛw ma ako istawsu bin nisa'i khayran, ako silame cɛw n b'a ɲini aw fɛ a ye hɛrɛ kanu ni musow ye, a ye musow minɛ ka ɲɛ, a ye musow a y'u gasi sigi, a y'u ka hakɛ tanga. a ko aw k'a dɔn musow u dara ka bɔ galaka kolo de la, ko wa galaka kolo ale de jɛngɛnen don. n'i ko k'i b'a tile i b'a kari, a karili ni ko bi galaka kolo kile i b'a kari. bon muso fana ni ko k'i t'a fɛ ka defo foyi y'a la k'i b'a kile net k'i b'a fana kari, ko muso karili tɛ dɔwɛrɛ ye a furu sali kɔ. tumana Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ye sabali musow kɔrɔ, a ye muɲu musow kɔrɔ, a y'u minɛ ka ɲɛ, a ye hinɛ musow la. ni kumakan in bɔra jɔn da la? nin bɔra Alakira de da la sallallahu alaihi wasallam. an balimaw, o b'a yira diɲɛ kɔnɔ k'a daminɛ diɲɛ sigi la ka taa bila wulili la, maa ti muso ka hakɛ dafa, maa ti hinɛ muso la, maa ti muso jɔyɔrɔ tanga
kateme ala kraka sallallahu alaihi wasallam nimbe ko fe ambaw ani ambal mamsum amba foni islamaya foli ambe kalaro mina amba jini nimafli al kausara kalaro doye yayi ambe quartier mina we bako jikoroni ninken kayabi amena kuma wala damika nambal mamso nambaw yere ya nyina fe kanga kuma oka we wala dabai wo wala dai jume tiere la na ya jatemine ame chesiri ambala kaula kalanko yorola quartier chamambi mo koroba kalan yoro daile lindui muso bina kana nyon soroi tuma do la dogo kun kono chien fla tuma do la dogo kun kono chien saba ubina kana ala ka qur'ane ukala ka ala kala ka hadisa ukala ka nyini ku ka dine don ni bara nyi bara mi bara nyi mambay uka ngafu ala do chesiri mala kusebe o yoro kelen fanala salaya be do la kuina o olanya kanubi min chesiri lendo salaya be minaw kuma bena ke walada mikabi abebena bi walada ijme muso yere ka kalan muso ka kalan nafa jumen bala here jumen bala kanyeshi muso yere ma jena anilahara bi walada de kana karamade ibe sori bi ka bara doke ebe bara nke ka kadiye meita nafaro bonni da dona bara in nafala domodo ka fo karsa ifle kan bara inike annafaini chiena be do fare ka chesirika kada kani aramadin ni bara nafado aramadin bara o bara ni ya tono don ka nafado ka here don o bara ti problem kada kaiba don ni bara inke ni klala iklalen ko ala ibina ni nafade sore ibina ni here de sore ibina ni tono de sore o de la nya kan kapma silame muso ka kalan muso yere ka kalan nafa jimen bala wala o wala dai amina di point damadola a folo amina kuma muso yere joro ka joro jimen men muso yere la adamadiya kono joro jimen men muso la adamadiya kono amina kuma oka nambora yi kuma flana amina kemi muso yere ka kalan muso ka kalan ala yi mufala ala kira yi mufala sallallahu alaihi wasallam anga kuma sigida flana bena koyi nambora yi kuma sigida sabana obena kemi oyeni muso kalana nafa jumemba here jumemba tono jumemba jieni lahara oyi kuma sigida sabana kuma sigida nanina ambau ani ambal mamso amina muso do ka qissa bo awi munun kalana ka kon awye kalan kofe wi barake nu ka kalan mimina ere encourager kalan ko ina no bora isa kuma sigida duruna oye kalladili kandi nyoma ka soroka do ke nyoyi ka nyom blasra ka nyini ala fe alibi kalan royi ala ka jidi ala ka tanye ala ka barka do ala karamo fana ala ka sabali duma kalandi mu ala ka chesiri di uma ambal mauna nana na enjati mineke ko muso ajoro adamadiya kono don ba ko al mar'atu nisfu al mujtama bal hiya al mujtama kulluhu talidu nisfa tushakkilu nisfa wa talidu nisfa al akhar ambal mo don ba ko muso joro folo jume ko ni gien laje gien clanche de muso gien ere clanche de muso kada ka ni gien kono mo clan oro fla torne do che muso gien ere clanche de muso wani klala ka laje ni gien clanche kera muso ko ro che ni muso ni ya laje fana don ba be benaka ko dona be benaka muso de ka cha che gien kono muso de ka cha kateme che ka alu tebla gien kono muso ka cha che la halabel ere bodon ala san na fora kangata yororo ni islam jama wela kangata yororo
imana place fɛn fɛn ni muso ma o b'a bɛɛ fa ka tila ka taa cɛw ta minɛ o tuma la muso ale de ye adamadenya kilancɛ ye diɲɛ kɔnɔ cɛ ani muso diɲɛ kilancɛ ye muso de dɔnnibaga dɔw ko ayi ko muso yɛrɛ de ye diɲɛ bɛɛ ye ko ka d'a kan muso ye kilancɛ ye kilancɛ tɔ kelen min ye cɛ ye muso de b'o bange ka na diɲɛ kɔnɔ o tuma la muso ye diɲɛ kilancɛ ye diɲɛ kilancɛ tɔ kelen cɛ muso b'o bange o la an balimaw o b'a yira jɔyɔrɔ bɛ muso la fɛn o fɛn n'a kilancɛ tigɛra ka bɔ a la o tɔ ma to dɔɔnin ye sa mais surtout n'a fɔra muso de ye diɲɛ kilancɛ ye kilancɛ tɔ kelen cɛ ale de b'o bange o kɔrɔ ye diɲɛ bɛ muso bolo ɲɛnamaya bɛ muso bolo duw bɛ muso bolo jamana bɛ muso bolo adamadenya bɛ muso bolo ni muso ɲɛna adamadenya bɛ ɲɛ ni muso tiɲɛna adamadenya bɛ tiɲɛ munna parce que ale n'ale ɲɛna o ye adamadenya kilancɛ ɲɛli adamadenya kilancɛ tɔ kelen n'o ye cɛ ye ale de b'o fana dilan k'o ɲɛ ale de b'o dilan k'o ɲɛ n'i ye cɛ o cɛ ye diɲɛ kɔnɔ muso dɔ de kɛra sababuya ye ka na i ka lamɔ fɔlɔ bi k'o muso de bolo o muso de b'i lamɔ k'i jogo dilan k'i ladabu k'i bila diɲɛ kɔnɔ tuma la muso ka jɔyɔrɔ ka bon an balimaw a fɔlɔ fɔlɔ dɔnnibagaw ko muso de ye diɲɛ kilancɛ ye walima diɲɛ yɛrɛ de ye muso ye n'an bɔra yen a b'a fɔ almar'atu hiya al-murabbiya al-murabbiya ay murabbiyatul ajyal wa mukawwinatur rijal muso ale de ye ba ye ba ɲuman muso de ye ba ɲuman ye i t'a mɛn yɔrɔ si ko ba ko o bɛ kɛ cɛ ye o ye muso de ye ba ɲuman ye ba ɲuman min bɛ to du kɔnɔ ka den ɲumanw dilan ba ɲuman min bɛ to du kɔnɔ ka cɛbaw dilan ni bolo sinna cɛ o cɛ ma diɲɛ kɔnɔ a ba ye muso dɔ de ye hali ni maa min tora a tɔgɔ bɛ fɔ a tɔgɔ fɔ karisa karisa dɔ b'a fɔ ne ko a ba yɛrɛ ye joli baw ɲininkali bɛ kɛ den ka ko de la a man ca ko fa ɲininkali bɛ kɛ dɛ ni den ye koba kɛ dɔ b'a fɔ a ba bɛ yen dɛ parce que ba de b'a to den bɛ koba kɛ muso jɔyɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ale de bɛ den ɲumanw lamɔ ale de bɛ cɛbaw dilan cɛba o cɛba bɛ diɲɛ kɔnɔ musoba dɔ de y'a dilan ni musoba tɛ yen cɛba t'i ye dɛ n'ala muso jɔyɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ nin y'a belebeleba dɔ ye muso de ye ba ɲuman ye ba ɲuman min bɛ den ɲuman dilan ba ɲuman min a bɛ cɛbaw dilan ba ɲuman min ala a bɛ musobaw dilan ni muso kɛra muso ɲuman ye n'a ye denmuso ɲuman dilan o denmuso ɲuman bɛ taa walidu jɔ a bɛ taa walidu jɔ du joli joli don muso kelen dɔrɔn donna kɔnɔ du yɛlɛmɛna ka du kɛ ala sago n'ala muso ye denba de ye denba min a bɛ den ɲumanw lamɔ a bɛ cɛbaw dilan almar'atu muso hiya zawja ale de ye furumuso ɲuman ye furumuso ɲuman min n'a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka du dilan a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka cɛ hakili sigi a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka cɛ basigi a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka den barikamaw di cɛ ma a bɛna cɛ ka du kɔnɔ ka cɛ ka du kɔrɔta n'a denw donc muso fana furumuso ɲuman don n'i y'a mɛn ko muso furumuso ɲuman don o kɔrɔ ye furumuso ɲuman du bɛ sinsin ale de kan almar'atu muso fana hiya almuallima muso de ye karamɔgɔmuso ɲuman ye karamɔgɔmuso ɲuman min n'a bɛ denw dilan kalanyɔrɔ la n'i taara jardin na musow bɛ yen n'i taara primaire la musow bɛ yen an balimaw an denw de bɛ bɔ an ka so sɔgɔma fɛ ka taa di olu ma jardin n'a ye olu de b'u kalan k'u ladabu ka jogo ɲuman d'u la k'u bila u ka kuranɛ kalan ka hadisa kalan ka tila ka duwawu kalan i yɛrɛ b'a dɔn i den bɛ bɔ i ka so don min san daminɛ san bɛ taa ban tuma min i b'a ye a jogo bɛ yɛlɛmɛ a jogo bɛ ɲɛ a bɛ ladabu a bɛ kɛ maa ɲuman ye i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ n'o jogo ɲuman ma bɔ i ka so jɔn de ye nin baara kɛ muso musoba min bɛ jardin na ale de ye nin baara kɛ nin ye muso jɔyɔrɔ ye an balima alisilamɛw o tuma na o la almar'atu muso hiya al-ukht ale de ye balimamuso ɲuman ye balimamuso ɲuman min a bɛ jɔ balimakɛ kɔkɔrɔ a bɛ jɔ a fa kɔkɔrɔ ale de bɛ du dilan ka balimakɛw kalan ɲɔgɔn na i y'a faamu ka balimakɛw musow kalan ɲɔgɔn na o de ye muso ye
ibe musumani doyi abe ya fa kasu aka kono don shu bebe kashi bata fa ka bo akoro fata fa ka bo akoro koroka muso ta fa kata nine balmam sunyuma haqiqatan mala muso yodi muso joni togoni hiya al ibnatu salihah de muso nyuma muso de muso nyuma mi na be banya gice ka fanya gice de muso nyuma mi na be balma ya kala ka shinja kala ambala ka muso joro ka bone joro bala ni bela ni muso kara de muso yi aga nga gilalike akana amanga cheni ka fa kasu ni muso kara balma muso yi aga nga gilalike ni muso kara furu muso yi aga nga gilalike na kera bayre aga nga gilalike setu mo gotiginu ni me akili jingi kisa dola baro dola bora yembo pokatem mo gotigini dodu afa uyo mo fla de quoi mina fo chef la ube fakele ube bakele mais allez doke de demusoy mo gotigini allez doke de demusoy abiga fam allez doke de demusoy korokeni doke kelela fo gata se degré la ko uko anga jenyo ko ne dati du ka dukungola dati do nga dukungola ki demuso furun fana kanta ufu yaro koroke fakeli ni bakeli no kera make cheni ko intaru chugola gila chugoma soro ko ina mami kera sababu ka gila sisa oyu demuso ni parce que ni demuso hakili boyena aba faka dujo wana tara furu yorami abo jo katema faka du demuso yi asira furu chedo kwa makale be feka furu ako cheni ma ko te bashi comme alebina afayoro jirala kata afale fay bo ay yoro jumende jira aya fa koroke yoro jira ya ale de doni di aya fa koroke yoro jira chetara fa koroke segere encore ma connaît demuso do ya jaranya ba fe ka fu furubolo de tara fo kwa ni demuso do yi a jaranya ba fe ka furu a fora kanga na kuma fi fa ko roge ni ngal ke ko demuso to wa ya to fo abuko ay ne to fa yi a fa be ya be ay ta fa bon furubolo ma sigina kana wi kuma fo den ko ay ta ale de do ko ma ni fa kelele no ale de ne fa yi ay ta kone ko ka kataka le ko fawere tenena le ko utara uya fai agokali bikale mapuma infam ko siza mindo au kame deni mima aita na ere kana nyoko utara uni deni na unali fa koroke kwa ma kwa keraje ere nunu chiwa akwa fa koroke ma ne de uchi wa mina kuma mifi ni manga woro mine mbita Allah haram muso gana ya lante furu chema faware tembolo jena ka temeika de aga kele ne mugo tala de kele mi bani yonche ngasirate ne ka sirata ka kele aramaniya sira mi ede bene do furu la ni en furu afara bana ni man furu meto muso gana ya la wa iba togota jeni la ara fa ko rage kashirade ako chena e kusara ni awere yo e kusara ni e kusari fai ko de la do be ken ko ala ka dembwana mi ngafsanani ako ni yo wallahi ako akan e bara mi ka nyena ato e netai korogele wulani woroi kata dogoni fi demso e bara mi ke ka lakali kasoro ka fo dogoken ibe ya fama ala jati kama ala ni denchi amma foga taunta la harasanti keleble ka woro mine ka ko be nyene bo ka den ka furusirike ka kila ka konyonke o de la muso e klali kelaji ni muso kera cheni kelae chena oti damire I dambe bla
muso be yɔrɔ a bɛ dilanli kɛ denmuso a bɛ dilanli kɛ du kɔnɔ balimamuso a bɛ dilanli kɛ n'i ye balimamuso kɛtɔ ye i y'a faamu ka balimakɛw musow bila ɲɔgɔn na a ka musoya de ma dafa koyi ɲana n'a ka musoya dafa la a bɛ dilanli kɛ de muso ye dilanlikɛla de ye muso tɛ tiɲɛnikɛla ye ni denmuso do a bɛ dilanli k'a fa ka so ni balimamuso do a bɛ dilanli k'a balimakɛw ni ɲɔgɔn cɛ a n'a balimakɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ ni furumuso do a bɛ dilanli kɛ du kɔnɔ ni denba do fana a bɛ dilanli kɛ du kɔnɔ muso ka ɲɛnamaya bɛɛ ye dilanli wa n'a bɛ kalanyɔrɔ la ko mɔlimatu do karamɔgɔ musow do a bɛ dilanli kɛ nala n'an ye jateminɛ an baw ani an balimamusow an bɛna fɛn min sɔrɔ a kɔnɔ ni kumakan in bɛ fɛn min jira an na ko du dilanli dugu dilanli sigida dilanli jamana dilanli a bɛɛ bɛ muso de bolo donc ni muso ɲɛna du bɛ ɲɛ sigida bɛ ɲɛ dugu bɛ ɲɛ jamana bɛ ɲɛ ni muso tiɲɛna ala k'an kisi du bɛ tiɲɛ sigida bɛ tiɲɛ dugu bɛ tiɲɛ jamana bɛ tiɲɛ an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an baw ɲɛ ala k'an musow ɲɛ ala k'an denmusow ɲɛ ala k'an balimamusow ɲɛ ala k'o k'a ka alaya bonya kan o la an balimaw ni muso jɔyɔrɔ kɛra nin ne ni aw est-ce que o muso kan ka to kunfinya la k'a ma kalan o kan ka kɛ la o tɛ se ka kɛ o muso min ye ɲɛnamaya kilancɛ ye n'o ma kalan o kɔrɔ ye ko ɲɛnamaya kilancɛ ye kunfin ye sa muso min bɛ du jɔ n'o ma kalan a bɛ du jumɛn jɔ o la ni kalan ka ɲi mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ an b'a fɔ kalan ka ɲi muso fɔlɔ de muso de kan ka kalan i y'o faamu ustaz muso de kan ka kalan o de la an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen a Sheikh Ahmadu Shawki a ko al-ummu madrasa ko muso kelen kelen bɛɛ denba kelen kelen bɛɛ b'i n'a fɔ kalanyɔrɔ de denba ye kalanyɔrɔ de in a'adattaha n'i y'a labɛn ka ɲɛ k'a kalan ka ɲɛ k'a ladabu ka ɲɛ a'adatta sha'ban tayyib al-a'raq k'a b'i n'a fɔ i ye jamanaden kelen de labɛn muso kelen kalanni muso kelen ladabuli muso kelen jogo dilanli k'o ye jamana kelen dilanli parce que muso kelen o muso kelen b'i n'a fɔ jamana kelen muso kelen o muso kelen b'i n'a fɔ du kelen o b'a yira muso kalanni o de ye fɛnba ye muso ladabuli o de ye fɛnba ye an balimaw silamɛya ye fɛn min ɲini kuranɛ y'an bila sira kan alakira fana y'an bila sira kan sallallahu alayhi wa sallam ni nin faamuyala musow ka kalan k'a fɔ ko musow ka kalan kɛ est-ce que kuranɛ kuman'o kan an bɛna an ka walanda sigida filanan la an b'a fɔ hakikatan n'i ye kuranɛ lajɛ a kumana musow ka kalan kan n'i ye alakira ka hadisa lajɛ sallallahu alayhi wa sallam a kumana musow ka kalan kan n'i ye alakira yɛrɛ kɛwale lajɛ a kumana a kɛwale o b'a yira an na ko musow kan ka kalan an balima fɔlɔ ye min Ala subhanahu wa ta'ala nin diinɛ in kɔnɔ musow bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔbaw musow bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔbaw o ye alakira musow de ye sallallahu alayhi wa sallam a bɛ fɔ olu de ma ko ummahatul mu'minin muminu baw mumini cɛman k'a daminɛ alakira tile la ka taa bila diɲɛ wuli la maa o maa nana diɲɛ na silamɛ cɛ ni silamɛ muso la a bɛɛ ba ye alakira musow ye alakira musow y'an bɛɛ de ba ye o de la kuranɛ y'a yira k'a fɔ ni alakira fatura ko a haramuyalen don cɛ wɛrɛ kana musow furu bilen ka d'a kan maa t'i ba furu donc alakira musow y'an bɛɛ de ba ye silamɛ cɛman n'a musoman mumini cɛman n'a musoman a bɛɛ ba ye alakira musow de o de la n'a y'a sɔrɔ fɛn fɔlɔ diinɛ baara dɔ ko a kan ka daminɛ muso dɔ la a kan ka daminɛ alakira musow de o de la i b'a ye diinɛ fɛn o fɛn diinɛ baara ɲuman ala bɛ ko kuma in daminɛ alakira musow de la hali ye musow ka hijabu doni lajɛ musow ka sutura don ala y'a daminɛ alakira musow de la y'a ye ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banati wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin ala ko nabi ɲuman a fɔ ye musow ye
iga fi demuso yi iga fo silame muso bela jelen u ka fini badu kana ka bon ka jigi ku fari fambe datu ola damina ala kira muso de wa kalam fana damina la ola Allah subhanahu wa ta'ala ako ala kira muso ma ala kira muso sallallahu alaihi wasallam kira yu wele e ala yu wele qur'ane kono ka wi amariani kalan ala ko wadhkurna ma yutla في بيوتكن من آيات الله والحكمة إما في سورة الأحزاب الله سبحانه وتعالى كتبني أكو كلام مسو قرآن ميمي كلام على كلاك الدكون قرآن ميمي كلام على كلاك الدكون صلى الله عليه وسلم جبريل لا بيجي من قرآن ما به كلام على كلاك كلا با كلام صحابة با سبب دو با دروشي ako silamem ako ala kira muso ala ko aw yere fana qur'ane aya mi me jingi ala kira ka ayere ka kana akana to mogoto ka kala ka awti ayere ka kana ay qur'ane aya kana ay qur'ane kana aka don aka fam aka durushi wal hikma aka ala kira ka hadisa fana kana yaay donc ni ala ka ya maria kan amal muso na fora ko kira muso ko ga qur'ane kana kira muso ko ga hadisa kana kira muso ko ga dine kana o silama muso to olu ka nga jonne la de gena o yala kira muso woni kira muso blala ka kalanke o tumala muso to awti kalanke na fara ko ala kira muso ga dine kana o koro yo olu ka kana wa silama muso bela jele ka dine kana o dala ite ala kira muso soroy sallallahu alaihi wasallam komi kun sega qur'ane kala uti o kilin idara kira muso soroy sallallahu alaihi wasallam komi ma hadisa do la kali ka foko ala kira info alina do ka hadisa la kali mateme hadisa duruka ma be ko ni hadisa la kali mi ka hadisa la kali chayara kateme ala kira muso betaka o yamba aisha hadisa wafla hadisa kemefla hadisa tanfla aya durusha kungolola alias nogobato kunu abafo donc on va ira ya maria dila ko ala kira muso ka kalanke amalmo uga qur'ane kalanka hadisa kalanka dine kalanka don wono kera haqiqatan on va ira ka fo kuslam muso bela jelen kanaka kalanka ambe Allah subhanahu wa ta'ala de famiyal ko nyuma ala ko dine ni aw bela jelema ni makayina nini kera ala ka ya maria kan ka fa ko muso ka kalange amina ala kira ka disan amal mom الرسول صلى الله عليه وسلم akas sahaba dobi atoy ko Abu Sa'id al-Khudri ayala kan ko dongola Madina muso unana ala kira segere sallallahu alaihi wasallam ugama ko ala kachiba galabana rijal ala kachiba chew uyanda muna uyanda kalana e ala krafe ubina qur'ane kalanfe ubina hadisa kalanfe ubina fiqh kalanfe an nute kalan soroka ke Osman ala kachiba ama nyini fe ika anyere ni oro dama kalankula ika ni oro dama kalana afana ba fe ka kala odo الرسول صلى الله عليه وسلم ni hadisa ina ubala kalichugumi ko ala kila kuma ay faranyogonga karsa kaso ay musudo togo fo karsa ay faranyogonka karsa kaso ne ala kila ba soroy bitaka darsu di aw sahaba muso faranyogonka o muso in kaso ala kila mi fo kira taru soroy ay darsu di uma ne bala ne baw ni be mi yira anna o ye ka fo silame muso yere oluka karamo folo o ye ala kila keli sallallahu alaihi wasallam keli aflana muso ka kalamlo mi fle senani na quartier ulaje yoro jamana ama muso ka kalamlo soroy o kalamlo muso ka kalamlo ma folo mi asigi o ye ala kila
sallallahu alayhi wa sallam. Donc o b'a yira ni muso farala ɲɔgɔn kan bi k'u bɛ kalan kɛ o kɔrɔ u ye Alakira de ladege sallallahu alayhi wa sallam. Ni muso farala ɲɔgɔn kan bi k'u bɛ kalan kɛ u ye Alakira de ladege. Ni hadisa in faamuyali caman bɛ ni hadisa in kɔnɔ. Faamuyali caman bɛ ni hadisa in kɔnɔ. A faamuyali fɔlɔ o ye k'a fɔ musow kan ka waso k'a fɔ ko Alakira de ye olu yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔ ye. O ye a fɔlɔ ye. Hadisa faamuyali filanan ye min? O ye k'a fɔ muso ka kalan a bɛ ɲin'a fɛ muso ye a ka dusu ta ka kalan kɛ. Parce que e ka jate minɛ Madina musow de wulila ka na Alakira ma. An b'a fɛ ka kalan. Bon y'a dɔn an b'a fɛ ka kalan. Cɛw y'an dan kalan na. Donc an b'a ɲini fɛ i k'an yɛrɛ niyɔrɔ d'an ma kalan na. N'i y'a dɔn nin ye kabako ye. Bon n'i ye nin jate minɛ o b'a yira k'a fɔ kalan dusu de tun bɛ olu la o. Bon nin b'a yira k'a fɔ silamɛmuso kana kalan kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Ni taara an ka taa an ka denkundiw la an bɛ taa an ka kɔɲɔw na n'an tilala o la n'an nana a sɔrɔ a tɔ la a ka ɲi an n'o kɛ la priorité bɛ kalan de bolo. N'i ye kalan bila k'i ka denkundi yɔrɔ ta bila k'i ka kɔɲɔ yɔrɔ ta bila i bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la yɔrɔ min ka fisa bɛɛ o ye kalan yɔrɔ de. Kalan hɛrɛ de b'i ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Mais i bɛ taa sɔrɔ muso caman bɛ yen kalan y'ale ka bolo kɔfɛ fɛn ye. A bɛ taa ka denkundiw la a bɛ taa ka kɔɲɔw la a bɛ taa ka feereliw la mais ne a ma taa yɔrɔ la don min na n ka taa kalanyɔrɔ la bi komi n tɛ baara la bi. Donc e tɛ baara la don min o de ye e ka kalan ye. N balimamuso baara bɛ bila ka na kalan de. Fɛn bɛɛ bɛ bila ka na kalan de mais kalan tɛ kɛ ni tɛ fɛn na don min la o kɔrɔ ye k'i jɔna kalan na. F'an k'o yɔrɔ de faamu. F'an k'o yɔrɔ faamu. Kalan tɛ k'a fɔ n tilalen ko n ka ko bɛɛ la yɛrɛ ayi kow de bɛ bila ka kalan kɛ. Adamaden b'i ka kow de bila ka kalan kɛ parce que kalan de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Kalan de b'i ka diɲɛ dilan kalan de b'i ka lahara dilan. Kalan de b'i ka diɲɛ dilan kalan de b'i ka lahara dilan. Kumana an k'an janto nin yɔrɔ la ka tila k'a fɔ an ye muso o muso aw bɛ filɛ kɛnɛ kan nin muso min kalanyɔrɔ min b'i ka quartier la e nan'i tɔgɔ sɛbɛn k'i bɛ fara kalandenw kan n'a sɔrɔla kalan bɛ kɛ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ misaliya la kalan bɛ kɛ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ a sigi o sigi kalanyɔrɔ la a bɛ heure 2 kɛ an ka kɛ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ an na o na a bɛ heure 2 kɛ o ye joli heure 4 tɛ wa. Bon kalanden bɛɛ kan ka min bila i miiri la minnu de fɔ a k'o faamu. Kalanden bɛɛ kan ka bila i miiri la ko n ye heure 4 layidu ta ne ni Ala cɛ ko n bɛ taa ka diinɛ kan. N de kan ka bila i miiri la n ye heure 4 layidu ta ni Ala cɛ n bɛ taa ka diinɛ kan. Bon Ala ko heure kan'o ta ka di fɛn wɛrɛ ma dɛ kan'o di sitana ma dɛ. I y'o layidu min ta i ni Ala cɛ lahara la bɛ t'i ɲininka dɛ. E ka jate minɛ bani dɔgɔkun kɔnɔ heure joli bɛ yen n'i ye dɔgɔkun heure jate ka 4 tigɛ ka bɔ a la joli bɛ wolo. Yarɔ dɔgɔkun heure ka ca heure 4 mana b'o la yarɔ e kɔni alhamdulillah e ye caman sɔrɔ tile yɛrɛ dɔrɔn ta joli tile heure joli 24 heures de wa su ni tile tɛ 24 heures de wa o tɛ an b'o jate minɛ i n'a fɔ don kelen don su ni tile 24 heures heure 24 o tɛ tile kelen yɛrɛ bon n'i ye 4 ta ka bɔ la 20 t'i bolo bon o 24 heures ɲɔgɔnna joli dɔgɔkun kɔnɔ o ɲɔgɔnna joli bɛ o ɲɔgɔnna 7 mais heure 4 min n'o di bɛ Ala ma f'i ka dɔ puruti ka b'o la k'i bɛ sunɔgɔ ka dɔ ta ka b'o la i bɛ taa sugu la ka dɔ ta ka b'o la i bɛ taa denkundi la ka dɔ ta ka b'o la kɔɲɔ b'an bolo o ta dɔ wɛrɛ la i ka Ala ta to
kalam be do mina we ala tay kana tushal fangan dino ambeka don fana tanke nana nan to sebe ay la yudi alama ni darula gelente ni e do min bla ibe ni ngare muna imana parce que jamakulu mindia o jamakulu we weledi ko hizbullah ala ka jamakulu ni boro chela kata do jamakulu werela minteni nyogonay o be wele ko hizbu shaytan ko shaytan ka jamakulu di ni tara konyola don de vie sumu de vie donc rida obi donc e de vie ni dona shaytan na chela ni yoro mu flena obi na ni kala yoro hinaya ini baraji mbe william adawla ishi bara chama be ni ya fara nyonga iten nyogona baraji sorala malam balakaw alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam madina musona nani nyina fe ayre ya fuyu ka fara nyonga betaka tu kala wa alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam ayo laydi dafa ay muso kala ni damine ay muso kala ni damine abu kala fokata karamogo soro muso la alakra ka soro ki sembola o karamogo bilulba doyi amba aisha o karamogo bilulba doyi aisha re balmamso nabi fama ko asma'u bintu abi bakr o karamogo bilulba doyi olu na nyogona muso olu ne sola ka kalambro sigi ka muso kala ambal maw donc ni bayira muso ka kala kuna ya sola moya sisi we alakra di sallallahu alayhi wa sallam no boray ambalakaw amba aisha ay madina musultan ayu tanu ni muye chesiri dina kalanina amba aisha ko ako yarhamullahu nisa al-ansar لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين أما عائشة كو ألاك هنا مدينة مسولة كو ألاك هنا مدينة مسولة كو ملويا مبالي فيو كألاك دينك ملويا مبالي كألاك دينك نمينا لكما كان دوي كلا يتعلم العلم مستحي ولا مستكبر كما أفلا وما أفلا تكلم فيو فغتا جيولي ألا كان يوم أفلا ويجوني مغامي من ملويا وتكال نيري من ملويا تانسيكي ننون چلا نيري مسكروبا وتنيا donc mumi maloya ale tekal kele yere boyena ale tekal en deflom tane sigo chala ko tenyo an ngana foy don nyo koro don ngata sigi no chala o yere boyeni bo don do ko yere boyena mami mi maloya ani yere boyena ko lu tekal fi bo amba aisha ko ala ka hina madina musawla ko maloya mu bali ka ala ka dine ka maloya mu bali me kalaro do don ko makoya me kalaro do don ntana wajul lay wi baru imboy musokoroba do akorola aveni ka sambi olufla bo me chere la jati sal fatia nga kalaro na daile karchila ama malare ale foro tala gata to se atara karamo ikimina jano fe ka kala fatial ka kala tahiyawla ka kala suranda madola ka seliji tachugo janaba kuchugo seli kechugo ko lufa yara ale ga tubi ko no kura rasadi ako me kala rola amadeli ka shomi fiu ina ona ibina sore na ma be ko nida ma folo munu bina be yula me oye kalanda mne sankele sanfla abtase san sabaw mapmami ibado musugoroba koni
aye Quran aye Fatiha kalan ko don qulos birabil nas birabil falaq qul huwa Allah ko don kaseli ke chugo don kaseli ta chugo don alhamdulillah fa ere kumi sigi don la kabe kaje e ko ala hinna alila ko na alaikum sarani chugo la kap me ke baray bon o be donné ko afa ama teme san saba sanani kalan sigilin a san saba no bien sanani na muso roba fatura na fatura ka soraya kaseli na ka fen benyero bon non kuntura so kono ne muso roba konte to lawo ya no na kuntara lahara kunna abta muso roba afo alaya aga kora alaya ero ni koro la chugo di man kora alaya bo ba ira ni kalambulo konda la ka quartier la kaba ni tara lahara ka sori makala dalu foi ti bolo ble ka ta fo alaya ati oti malambal no muso uka kalan anna chugo yere dine kono odini nambore mina fendo fo femi na ukelengelen bekanga tashina e kamirina akram Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyina maya kono ay musotani kelen furu na fatura ka muso kono tonto afuna muso fla fatura alenye ale fatura ka muso kono tonto to tani kelen alaka muso do tumi akuma kala ke na kira yijija ka musoni ka nyini ka karamo nyini ka dama o ka kala fo ka ta kala ka se ka sebeni ka yani ala kira ka fatu aye kala ka muso ko wala madi adem senna mama kala ngede o ya ala kira muso jume o Sayyidina Umar de muso Hafsatu makala kira aya makala mike sahaba muso do tumi karamo balu akala nendo atoka ko Ashifa bintu Amru kira ya wi ako Shifa mbanyi ni fe ite muso yin kalawa mbanyi ni fe ga muso akala fo ka se sebenina akala fo ka se ka Qur'ane kala Shifa unan ki wasado amba Hafsala ka kala fo ere be sebeni ka ere fo be Qur'ane kala wale balmamso wala da do benna o wala da jume ko ala kira islame chebbe kala ikana soyi muso kata Allah haraka surate dine no ama figa kala ga kara mo ba ko me ga kala ga dine ko don o wajibi ne o ni na ibe kala ko ya chela chemi muso ba fa imbita kala ayi tita oroshi aga nin kala mo ni ngetana boya ale ma foi de femme folo ama femme femme mina parce que ni ya laji muso ka hake a che kana ni ya kalan kana iki muso kalan obala ni che muso fu na ta ala ka dine don ka kalan ala ka dine la o wajibi ala che ka we muso ka hake che kana wone ma se ka kalan na ere go ko kalan ro be quartier la bida ka ta kalan ke ni ya bani donc lahara ye doni so ye kumota o tega yem fa ka ta kalan ke mala ala kira fle ka Hafsa kalani ka kalan ka mogo bla ka kalan fa bi sebeni ke fa bi Qur'ane kala ka soro ala kuta to sebeni no donc ambal maw ni ma ira ka fo che be kan ka muso deme muso ka se ka kala anda Allah subhanahu wa ta'ala di hakili nyuma famiyali ko nyuma ala ko noya neni au bela jeli otmala muso ka kalanko ala kira ka hadisa munu nanala ama fo nunu yala bilibili bawyi nambora ama kucheni hadisa kili o hadisa ame kuma cheni muso beka donc o hadisa ni o ye hadisa giriman bay o de ba yira ka fo muso ka chesiri kala na wajibila ama ma folo o hadisa jume ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin hadisa do joray riwaya do nana ko ala kira ko talabul ilmi
faridatun ala kulli muslimin wa muslima o koro di ko doni nyini ka kalanke ka doni nyini ko e farida koro di o e wajibi ben silame chemana musulman be hadisa foloko ko doni nyini e wajibi silame chemanka hadisa flanan ko doni nyini e wajibi silame chemana musulman be me don mo mi foni kuma ina ko nan dana hadisa folo ima hadisa folo mi ko doni nyini e wajibi silame chemanka ko muso be faraka ani muso to ma fe be faraka ko gadaka ni muso ni che faranyon ga yoro abe domira mindi we che ka domira di nalo wagira alakra makan ko ka kalanke o wajibi silame cheni silame muso be o me o koroi ka kalanki ka dina don o wajibi me ka kalan ka ke karamo bay ka qur'ana durushi ka wajuli ke o te wajibi e beka ni do se ka karamo bawi na be wajibi e be ko ni ga dina no o ba yira silame muso a wajibi ndika ikata kalanro la katika dina nyeni kata kalanro la katika dina nyeni ga dina nyeni karaka silame muso kiti chamambe au kanyina maya kono akagelele na nyama nyina do manide ni muso yere ka saniya yere ta saniya dron muso yere ka saniya dron ibola kono akiti ukagelele selidita be janaba koli be lada joli kibariya be bangi joli kibariya be ni dona kono ni kalanta amana wane ni kalanta amano ako winyami machama ako winyami ako ali janaba kulire yara ay kuma do me wachere do anya minati atibu yere de dala ko jama do be ba folu yede karamo do ba fuyi ko mo be janaba ko jinadi la ko ene kini cheche ko janaba to kuma yayi ndi me o mami kuma fonere atigi ya fonya ya tashundi koroko muso do bala ka balo dika na la jala yere mago be jina kala la jango ka janaba ko janaba nana furu dikam furu nyomo fla na usira nyomo abi janaba ko bo o janaba ko li nyanyini ni seliji tali nyanyini ni yel la da joli damine na bani o hake o doni bangi joli hake o doni seli doni shu doni jaga doni hiji doni silama muso be kalani dikam kanunu do menima kalani afamiali be kebara ala ka akili nyumandam mala ni bayira silama muso ala ka ko doni nyini ya ma wajibi bon muso ka kalan abe teme sira damado fe teme sira belebele basaba abe temo fe a folo ni muso be mbogotigi yala ama fa kaso ka do kalana ka kala o ya fa ma wajibi pe teme sira folo ni muso be mbogotigi yala abe demseni yala aba fa kaso ama furu kata chefe fa ka do kalana o ye fa ma wajibi o ye muso ka kalan teme sira folo we de la ala kra ka disana ko maoma ni ala ya son de muso saba walma balma muso saba ayu lamo kanye ku do kalana ku ladabu uma do ala gashila foga tu ta chela ku beta ko o de muso saba walma balma muso saba ka be do o tigini janeme chela haradu olu bita baramini ni janeme che te do janeme do yala kra ni ko ni mita ifla ko fla nga umanyi ni ko kelede kwa lu nyanyi ni ko kelede ka kuma fo kelede nga limita kelede ni ya labo ka ladabu ka kalan ni ala sona be jori joro la ini janeme che o bayira ni demuso be mo bolo ikaso akalani ma wajibi na bora demuso yala na furula kata a chefe aga akalani o ya che ma wajibi
akala ka diine kalan o ya ka hake doye a cɛ kan ka dɛmɛ akala ka diine kalan ne balimamuso ni maa min ma kalan garijɛgɛ sɔrɔ a fa ka so i nana don furuso kɔnɔ i ma cɛ fana sɔrɔ min b'i dɛmɛ k'i ka diine kalan ayiwa ko bɛ yɛlɛmɛ ka taa mini san sabanan i yɛrɛ ye sa i fa ma se k'i kalan i cɛ i ma ɲɛ o kunna i yɛrɛ t'i cɛ siri ka kalan yɔrɔ ɲini i bɛ dɔw kuma kɛ an kɔni ta kɔni an faw ma se k'an don kalan na yɔrɔ n ta kɔni ala yɛrɛ t'i jigin anw na o tɛ tiɲɛ ye koyi jɔnni de y'o fɛ yen ko ala t'i jigin la i ka se lahara i b'a di ko ala t'i jigin i n'a dɔn k'a bɛ jigin na i fa m'i kalan o ye tiɲɛ ye i balikuyala i donna furu la i ye hakili b'i la i ye ko dɔn a fɔra i ye ko ala ko bɛɛ ka kalan i tɛ kalan yɔrɔ ɲini i ka diinɛ kalanni kɔni o y'i ma wajibi i cɛ y'i bila sira kan o i ma wajibi don i cɛ min bila sira kan i ma wajibi taa kalan yɔrɔ la i ka t'i ka kalan k'i ka diinɛ don ka d'a kan lahara don i cɛ tɛ se k'i bɔ ala bolo dɛ cɛ tɛ se k'i bɔ ala bolo cogo si la an bɛ ala deli hakili ɲuman ya rabbi ala ka kalifa ne ni aw bɛɛ lajɛlen la kuma la an balimaw an ka nin ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam nin ye a ka kumakanw ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam nin y'a ka kɛwalew ye musow ka kalan kibaruya la min b'a yira an na k'a fɔ tiɲɛ na muso kan ka kalan n'an bɔra yen n'an ye nin bɛɛ faamu an bɛna min na sisan ni muso yɛrɛ kalanna o nafa jumɛn b'a la muso kalanni nafa b'a la wa nafa t'a la nafa b'a la wa nafa t'a la nafa b'a la muso kalanni nafa b'a la nafa min bɛ muso kalanni na o nafa ka bon a nafa fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ma'rifatuha umura diniha ay tafaqquhuha fi diniha ni muso kalanna a nafa fɔlɔfɔlɔ ye min a b'a ka diinɛ dɔn a b'a ka diinɛ dɔn a b'a ka diinɛ dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni seli waati sera seliji ta cogo o t'a kamana gan janaba ko cogo o t'a kamana gan kuranɛ kalan cogo o t'a kamana gan seli yɛrɛ kɛ cogo o t'a kamana gan alhamdulillah n'a filila yɔrɔ min na a b'o dilan kalan nafa dɔ ye kalan nafa dɔ ye a ma f'i ka kuranɛ bɛɛ durusi dɛ a ma f'i ka hadisa bɛɛ kalan dɛ a ma f'i ka fiqhu kitabu bɛɛ kalan dɛ nka i yɛrɛ ka diinɛ yɔrɔ ni dɔnniyaw o ɲɛɲini ka bila a kow ka nɔgɔ koyi tuma dɔw la n'i y'a jateminɛ farifɔni de tɛ anw na ko in na farifɔni t'an na dɛ ɲɔ tɛ e k'a jateminɛ man e k'a jateminɛ maa min mɔgɔ dɔ agenda ka i bolo kɔrɔ ye k'a ye kelen ka i bolo misaliya la k'a ye kelen diɲɛ don o don i bɛ kiiti kelen ɲininkali kɛ kiiti kelen i b'a sɛbɛn kalo kɔnɔ kiiti joli wolo 30 o tɛ yan diɲɛ don o don i bɛ silamɛya sariya kiiti kelen ɲininkali kɛ i b'o sɛbɛn i ka agenda kɔnɔ bi i bɛ kelen ɲininkali kɛ sini i bɛ kelen ɲininkali kɛ kalo kelen kiiti 30 kalo fila kiiti 60 kalo saba kiiti 90 kalo naani kiiti 120 est-ce que yɛrɛ ti da arajo la an k'i ɲininka sa i ka jaabi kiiti 120 san kelen kɔnɔ don o don i bɛ kiiti kelen ɲininkali kɛ don o don a bɛna fɔ don dɔ la i k'a fɔ ne ko seliji farida ye joli de o ye 7 ye kosɛbɛ o tile bɛɛ kana mansin ɲini o kalan fo k'o dɔn ni dugu jɛra ne ko a sunna ye joli de kosɛbɛ o tile bɛɛ kɛ k'o kalan o dugujɛ sabanan ne ko jumɛn bɛ seliji tiɲɛ nin kosɛbɛ kalo kelen kɔnɔ kiiti 30 y'o dɔn courage t'an na koyi courage t'an na dɛ ni courage t'an na dɛ parce que courage min b'an na ka diɲɛ ɲini n'o courage b'an na ka diinɛ ɲɛɲini ɲaman bɛɛ y'a dɔn n'a fɔra i ye bi ko n'i ye daran kelen sɔgɔ ko mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka girin a kan daran kelen de ye 4000 ye bi
ni dari sigo tigi dala fajiri ni fitiri te jiwli ko wa nanani te ya wa nanani no fe to ko to ya balomso e me itara kile wa nani no aljine ku moni dine kalan ka do ibita aljine la ha ma ite gira aljine no fe ala ka kili mandam sumana o bayira anganci jare anganci sirire koy man no koy a farfon de te auna koy mangela ko a farfon de te auna dine donia mangele nga farfon de te mola a farfon de mola wallahi ali be do ni kalam blala na fara ko kalam blala ko an sigira kana yana ale ka yanzoro barabe ami o do wallahi ko de cha abi na yegui do ko na ta be yi ati o fana mimi doka ami ay wala ande muso de ka konyo o abi na yiu o koni na mata ale sense o kaso kana fo ta ale se abi amba mo zo kuma mundo do ka juru de bilaya ha do ka juru bilaya mo shiga juru tila ha yela bo bela tekana mena forai ko dogo kunna tan ye ibalmam so anterim so mbe ya fe o denga koyo e dogo kunna tan ambiyo kene ka dere o dimaya ko ni ambiyo ka dere ambiyo la ande do ko anya wolo fuka dugute ha o se ka kango chugudi obi otiki ko qur'ana bi kalay ko otiki ko ala kala ga hadisa bi kalay ko ha ba mo so agela rasa ha kata kile koyorola ani kana kile kana orola gimene baraji gabu kala oroki dore de don koyoro nuna donge ko donge makorofo fani kata kile donge ni makorofo la na kile ga ala ga qur'ane kala malanga kon nuva mude aya fam ni kala blala mamunu tiye aye koy aye de aye amina koy nafa fo na ni ya nafa do ikanga yire kana to kone kana salare mala malno an nafa folo mi an nafa folo we bi ka dine do majita toy est se ki toy kasote kana wala ke bi ka dine do o tira ke o amal maw o tira ke ibi ka dine do dine donia jume ibiga seli ju tachugo do janaba ko chugo seli ke chugo wa dine doni do ibi qur'an ibi siga qur'an ere kala abi permite ga qur'an e kala abi permite ga qur'an e kala ne baw o ya follow aflana o jumen kalambe muso deme kaka dugla kadam Douglas liye jumɛn o ye sira fila de sira fila fo ka se sira saba ma a fɔlɔ kalan b'a to muso b'a cɛ ka hakɛ dɔn ka cɛ bonya ka cɛ gasi sigi balimamuso don o don e bɛ bɔ so k'e bɛna kalanyɔrɔ la don o don e bɛ bɔ so k'i bɛna kalanyɔrɔ la i bɛna kuranɛ kalan ka hadisaw kalan diinɛ kuma bɛ f'i ye. Yado karamogo temeto akadala o manga ka me kebe ka pere che kungo nini bile ngon sare no garasi ka kalanya na fanye mana kalan debe ma che ka hake jiraila ninde yi che ani bonye kaka ikanga bonye ikanga karama ikanga gasisi kalan debo ne balmom so kalan debo janto kalan kala kamuna kalamlo nununa ni wajuli munun beke ore be muso dusku noro ame muso ga kalan na fade kabiyo dore nanana am se ga kuma den la mokaw dore nanana am se ga kuma chela bato kaw dore nanana am kuma sigi nyogon ko kaw dore nanana am kuma fencha wanka o fɛn mana fɔ e bɛ dɔ ta la i bɛ taa n'a ye so ani min da bɛ so kɔnɔ o ye kelen ye kalan de bɛ muso labɛn k'i labɛn k'i jogo dilan k'i bila i k'i cɛ ka hakɛ di k'a dafa kalan de b'o kɛ tahzib alqulub
ka duskun noro ka jogo glan kay blay ka cheka hakedi kala ne bok amal no ala ka kli manda ndo dilla ka kaya musodo abena kalaro dola ya kalaro te mo go quartier do na ana che furume nyoma na chena ale rem flen chenyi ala chen ke fantain sibate che ga muso abina fodoni be ali sumo kuna odon klema ere furu kono moto be muso de bulu na negaso be che bulu muso in fana da choko kan na shitana meni ka do muso la doni yaro no nyona kera na la ma farege ba fi biyere kusaya chema woroni mi parce que chere ka fochugula anla li bora barola ta le fo te jida ma c'est-à-dire ati gira le kap mo ka donc a fo muso be moyen choko me okunte ngala hinana la na do kalaro la ay san abi kalaro la abi kalanko dona la wajuli kenana nasi antara kata wajuli ke ado wajuli bolna musoka chemine chogoka musoka chemine chogo wajuli bolna muso segira kata su wajuli mfleka jigi fa duskuna e beni tubi do dogo wajuli kainde fleka ta fa duskuna asegira kata su che mufo che de nana chogo ya bela che bararola kana che asora akeme ki koki ko sebe ki pai oti delika ke kwa kana sheji boki sigida ki nyesigida blondaka che go kale sira dolo ka ulla ka jo ko ale re jati ale ga nega soni wawu ale nega sodo sokono abiga kolongolo ka ulla ki jo abiga tama ka shalema ale ko bitaye mamumeni mami yele ta di dona ni dona no wulla ka jo azoro kodo be bi yele mele kera lete ko kalamo anana sama kwa negeso binale do fara ale ka kamana ganga ale ko ne negeso tabu ko ni ngoni njigina ale kono sa ko ube somi kono kolongolo do be ko ale ga negeso bina tayere soro kolongolo ale ko ne odi mi nene ka jalla aba fe ga negeso de mine ka che boye ka tan negeso jo kabala ya da mo ke folo boye negeso kolongolo ka tan negeso jo ka shesi dale makale ka sigale isi ko buli ka ta jisoli kana dale ma ale jimi kasura ka fa e ka be kursan wa ko ha tara jisi bon kale yere mi ga yere nga ambe sebela wa ambe klomela parce akara ina film ni bola ale ko ntara nyegana ale tari ko ma ale jole menaji muna de ko ni jito te kele bi ko ha mami nguma ga jibo ayre ni boli bi ga to ga jisi ko ra ko be ye kala na fay ko bale ko ka bo mi ga jugo be ale na soro dumini la be me ale sigi be kale ko anana gere abi sogo kolobo ko tiga ga blale koro ako ale mana loma e kilino ale wa anyeda le pare ni nga musokoro nyewo bi dore na bla sogo no ka la nye yai ako ale dumini ga ba e ji dale ma ka lajali dan ko fa bale fifa boko ale klala ale ko ma ko san ko chere yala makara me mweni ke koko bidoro ni kamora kala ko wajili mi gera bi ko fari ala ko ka fara kan anja to achewula kan kana klonga ke chekola ako wajili ko na fondu skuna che telephone de ta kan wele ka fulike ko wallahi kanya ka duye na no kala na fadi niu
nga dongo de be kalaro la dongo do bone kura bi jingi cheka ala ganzi tro kalango la ti to so sa to so ala ka kili manda ya fam otuma la kalan na fa doye abi jogo gla ki ladabu ibi che boye kaga hageda ki majinga kalan na fa doye husnu tarbiyati al awlad ibi diun la mokanye ودل أنا كلام وبروي أكو فكيف تظن بالأبناء خيرا إذا نشأوا بهضن الجاهلات وهل يرجى للأطفال كمال إذا ارتضعوا صدي الناقصات amal mau ko karamoke ngo chugodi ko eli ebseka heren nata ni denwye chugodi demunu la mola muso kalambali ko dombali bulu ko denga here sorobe dogaye muso kalambali ko dombali muso robse aga ama kalame ko dona dore na muso kalambali ko dombali o dembe ala bolu sabe ako ko yali chugodi demsanu chugo biseka dafa ku chugo dafa ku kemma bawi ku kemma nyene mawi chugo ni ladabula kasro olu bawi re chugo na ashile chugo te bamina o biseka den chugo gla ako me kalande batu ni bebeke ni muso kalana a chugo be gla abe ladabu abe kodon o kumala abe dinyuma labon kati kalana fay amano afora ko wati sel kala ana ba do jume tuguni ya fam kala ambal maw kala ere minan flami sadaqatul jariya di do ankele ngilinde ni ora ala jando ni lasa e bena kala ro la domo da qur'ana be kala hadisa be ke kala ibobo akaso iga sendega kelo senega kele baraji be sebe kelo kele jurumbe efasi ni nani sigi kala rola meleke obe joy kuna ka do ki foka ti wili ala ika ya fama ika hinal na e qur'ana kala harfu kele baraji tamedima ya fam bon mi ma tabe ke sadaqatul jariya ya aramadi ala idado no la sayabe ha ni sayabe esoro ke bora kalanro ina ifatura kito kalanro e fatulen ko kate da kaburu kono dongo doni kalande unana kana kalanke baraji mana dumo nyona be diba dongo donu e wajuli kala wele ga kana wajuli ke baraji mi mana di wajuli kala kele ngele be ma obi soro ikaburu kono wale ko so aka kalan siniya sigi do kabla la haranye abo chokola ni mami fana dona ton dans la quartier kono par ni che ton ani sumuke ton ananga top étoile wele kana au ton oh abana o ni sara fana o do de o kero ke ka top wele kana no o jurumu klala ala ba famele ko ma teni da samama mimbe kabur kono aya ta samama على côté إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين ne ala debi aramadin kunu meshu kunu la hara do kajo be bara mike unyenama o bara o sebene do ne ala bu mo blaw ka midani na u saraka no mi to ko fe mbo faraka ni no e no nyuma e ibe kunu la hara ka sori ka baraji double le no ka chaya parce que itara ka no nyuma tu ko fe ni no e no jugui ibe kunu la hara ka soro jurumu be ka chaya parce que itara ka bara jugu kala munu tu ko fe u be ka kedoro abe ka jigi ka mizane itara ka bara nyuma kala munu tu ko fe u be ka kedoro abe ka jigi ka mizane mana wala ni mama tora kalanro inaya ko saya yi soran o koro e mo de blaka baraji ni ka chima
aji jani bara nuna nunu te bara denu yele bara denu te ala ka kili mandama ni nyona kalaro anafa do yemwe kila ko koni ma sigila ni nyona kalaro la ko Allah subhanahu wa ta'ala ka be here naniki majtama qawm fi bayt min buyut Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa نزلت عليهم الرحمة إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ألا كلا وكنت ما كل شيء جرى يرولا كالك قرآن كلام كالك الدين كلام كفالك أبوين فين ناني ألا بحكي سجي أني بسجي ألا بوجي غوكا ألا بكا هنا جيني كابدتو yaye melekeo bina ka be koli ka ba muna sigi fo ka ta wuli melekeo ba koli ka duwa ka wuli ko wa melekeo be yele na to ka ta di alama ko ala ba far atoko fara ka jonyuma to ka alere ala yoro est-ce que ni te kanay ni kanay no la amal mo an nafal laba way jumay ni kalanyɔrɔ nunu ni maa min b'a la a nafa laban i mana fatu k'i to ni kalanyɔrɔ nunu na i k'a dɔn k'a fɔ i laban tɛ taa kɛ foyi ye fo alijinɛ man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila al-jannah ko ni maa min sira minɛ k'i bɛ taa dɔɔni ɲini dongo de be doni ni siraka dongo de be doni ni siraka ko ala be sira do ikoro ka tali jinela ki to sira inka fo ala ka sira do ikoro ka tali jinela mala bina fo dongo da bi wa ka so kana ali jine nyini de wa abina fo fana dongo do abe wa ka so kana ali jine no furo de kada ka ala kra ko hadisa la idha marartum bi riyadil jannati farda'u ako sahaba ma ko hey na temena aljina no foro la jien kono aka na temete de ay do aka jiride do du e sahaba ko ma ko la ga chiba ko aljina no foro be jena ko ko ma ko ejume akoko kala yoro ya aljina no foro jama bi jere yoro ka qur'ane kala ube aljina no foro de ko kuma ne baw jien la ba ya aljina di ala ko no ya me kuma ku cheni mi nyala kra ka hadisa do kana sallallahu alaihi wasallam ni hadisa in kadi koy ni dem na ganga puma in labai wal kiyama do ni aljina de undon aljina kono bebi ga chambre kono ko do sigle akal li sanfe ka bi miri an goni me kalaro la nanga kalane do be ne ta do na aljina la wal mama do de ne mai ne mai ne kontali ka kibaria do ne abe hami na terim so do e kalaro la wal mani chedo abe hami na terike do e pale mai de an me dine bara la nyon fe jena mene mai de dia famwa so dramate alijine kono bu taxi fanate yaro moto te V8 te aba terim so e chodi kila ka hadisa la ko asigile akadli ka libi déplacer nae libi déplacer nae libi déplacer nae a terme se meyorom kata mana e kata agere ala na e dona be yele terme so bi yero be nyonku be yele be baroke buga gien baroke kuga kuma folo be gemi an musirane no ni konye ko ya era kudara me alijine so chugo يا القرآن يقول إنا كنا في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم يا القرآن يقول فوتكم كم مؤمنين يوم دين مو كجينا كوبسران إسكامنا لجنسو أنا يركض كوبا فوي كانتو إمارو كانتو جينا ميغا سران كونيه bode fonyo kanto jena mu mega sira mu mega joro niska wana aljine so famanna Allahu alaina ala flega nema ngani
فوقانا عذاب السموم أيان كسي جانا مما أنفليا أنفلا لجينا كونوني الحمد لله وبوفو نيوم على كاتوان بوفو كو كلي منا كلي نينا نكو مياندو على جينا يرلا ميانسيا كو كلي با جابي an gon ba do an barate me ala gon ni hinana kan do akono ko me ne gon ba don an mi tali ni ke kalanrol an wuli ton an be do ka ma bay ala kal jine no yama ala kal jine no yama ne damba la o do no do de minena ala ya do donc bal ma so ante yan fe evita e dongoro la konoro la aboto e jol ma bo ala kan do al jine abi fore ala ka kono wona jira na koy agora ala ka ala ko ta wore jira Otumala aforo mina kwala kando alijina iti dai. Nyanda koyo tala kando alijina yome. Donga oro tala kando alijina yame. Parninche oro la kando alijina yome. Obe foya. Tumala ala ka kili mandama. Chere la nga wala dai aferembe na wati kuruna ne. Ya foka asira. Ujole don ton ere ko. Oh yara no ko ngela na dabla saw ina ma fe ga chama fo ala ka ki nyima ndama ambala kaw awa salam misaliya ye musoka kalan fo ga chew kalan o yara kira muso amba aisha donc aya ji aka ke aisha nyogonay ala ka barka do kalan la ala ka kalan ro jidi ala ka kalan ro siji ala ka kalan ro tanye ya rabbi amba nyine ala fe ni dusu mi mbaw kono ala ka chama farauka ala ka chama farauka ala ka chama farauka aga karamo ala ku kenetankoro ala ku kenetankoro ambe do ke furuchewo ala ku karabani u ka siradi akana kana kalanke ambe do ke fana ni kalam blala munu tiye ala ku yekoy ni kalam blala do tiye ala ku ye ala ga sawani makai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi